olin ülikooli õppima avalike suhteid ja teabekorraldust tuli toomuse erialani. Ja pärast seda hakkasid siis tööd otsima ja jõudsin. Tegelikult kogu erialane karjäär on olnud ikkagi kogu aeg alates PC esindajast kuni siis täna osakonna juhataja, nii et koolist alustasin ja siin ma olen. No, igapäevaselt see tähendab seda, et ma vastutan selle eest, kuidas maailikool nii-öelda välja paistab, millised on meie sõnumid avalikusele, kui hästi on informeeritud siin sisemised töötajad ja kõik turunduskampaaniad, meened, kõik pisiasjad, mis kuuluvad tegelikult sellise maine ja kommunikatsiooni ja turunduse poolte. Ja meil on osakonnas siis kolm inimest. Turundus- ja peaspetsialist, kommunikatsioonispetsialist ja mina. Tegelikult siht on, võib jaotada nagu mingis mõttes gruppideks, et üks siht on maailikooli üldine maine tõstmine ja see, et inimesed on teadlikud, et maailikool on olemas, milliste valdkondadega ta tegeleb. Teisest küljest on loomulikult see, et meie enda töötajad oleksid sisemiselt informeeritud kõigest, mis siin majas toimub. Ja et nad oleksid informeeritud kiiremini ja paremini kui siis nagu avalikus, eks ju. Kolmandaks on selline turunduspool, et meil oleks piisavalt tudengeid ka edaspidi ja et need tudengid oleks rahul sellega, mida nad saavad ja soovitaksid oma tupladele ja kõigudele ka seda, et siia tõi. Ühest küljest, mis alati eeldatakse, et on selline ülikooli turundamine, on nii-öelda need uued tudengid. Ehk siis me käime koolides, gümnaasiumites, käime erinevatel haridusmessidel, käime, koolid käivad siis meil siin külas ekskursioonidel ja nii edasi, ehk siis igasugune töö gümnaasiumitega. Pakume neile kursusi, erinevaid loenguid asju, et nad saaksid seda meie pädevust siis juba natukene gümnaasiumis maitsta. Teisest küljest on see kommunikatsioonitöö, mis on nagu pigem selline meediaalane töö ja sest seal on headeks partneriteks ajakirjanikud. Ühest küljest on grupp nagu teadusajakirjanike, kuna suur osa ülikoolist on nagu teadus. Ja teisest küljest on siis selline laiem meedia, mis nagu puudutab selliseid üldisemaid uudiseid ja ülikooli arenguid ja võib-olla natukene ka ülikooli arvamus erinevatesse riiklikesse protsessidesse ja kõik võimalik, et see igasuguse poliitika kujundamisse. Ja siis on loomulikult ülikooli koostööpartnerid, mis on hästi laialdane ringi, ettevõtjad, ülistlased, kõik muud, et kellega tehakse hästi palju igapäevaselt võib-olla selliseid pealt näha pisiasju, aga kuna need grupid on hästi suured, et siis nendega seda suhtlemist on nagu omajagu. Ja turunduse osad kindlasti ka mingid agentuurid, kellega meil on koostööpingud ja nagu erinevad koostööprojektid, et see nende koordineerimine võtab ka oma osa. Ma arvan, kõige suurem ja kõige ägedam projekt on ikkagi see, kui maailikool tegi kloonvasika. Et see on nii maailma mastaabis kui nagu Eesti mastaabis kui kommunikatsiooni mõttes olnud kogemus, ma arvan, mida ma ilmselt ei unustanud mitte kunagi. Et esiteks oli ta nagu sündmusena nii äge asi, et üks väike vasikas tehti kuski katseklaasis valmis ja päriselt sündis. Aga teisest küljest see, kui teda kommunikeerida, kui tore protsess ja selles mõttes oli, kuidas ajakirjanikud olid hästi positiivsed ja hästi huvitatud ja viitsisid endale selle keerulise teema lihtsaks nagu mõelda ja selgeks teha. Et see oli hästi positiivne kogemus nagu kommunikatsiooni mõttes ka. Sest iga päev on teistsugune, kui ta oli eile. Ma arvan, et see on igas kommunikatsiooni juhitöös tegelikult nii, et kunagi ei tea, mis võib ette tulla ja tegelikult kõik need raskused, mis ette tulevad, ongi see, mis teeb sellest töös lõpuks ägedadega. Et ükski kommunikatsiooni inimene ilmselt ei taha olla ainult rutiinis ja teha iga päeva, et ainult pressiteateid ühe sama asja kohta.
mis ma ise teeks ära teisiti, kui ma läheks uuesti õppima, on see, et võtke võimalikult paljudest valdkondadest võimalikult suur pilt. Sest need oskused, mida te nagu kommunikatsiooni videos vaatad, ei tea nagu nii ette. Et te lähete, te õpate tegelikult külma vette, kus kõik eeldavad, et te teate nii kommunikatsioonist kõike, tõenäoliselt ka sellest ettevõttest kõike, ehk siis kui sa saatud mingi metallitööstuse kommunikatsiooni või siis kõik eeldavad, et sa asud pensusteniga selle metallitööstuse kõiki nüansse. Et mida suurem ja laiem pilt sul endal on nagu ühiskonna erinevatest kihtidest ja erinevate osutuste ja sisemistest toimimistest, seda lihtsam on sulanduda ka kommunikatsiooni.